Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Tiqpaq tiqcamq taf-eu aqdui aqkar zaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdoer. Yaerbyan ghoeqjeuq jeuq caev, caev shuir shuir jaw jaw tsaq, tsaq lov lov kawr kawr tsuif, tsuif sov sov jeq. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha-euq tsawrjeuq nuikhanr shir ma. Ngaq-euq tsawrmyanr Arjeq Yaerbyan Guq laer ma. Ngar shaer tiq khof-anr daefle-awr, lawcav aqkar pu-anr nae oe-euq ma. Nymq mr ngar Taiq mirkhanq jeqha meuq-eu lafkhoer, Yaerdawq Khawqnymr laer kur gar jawrluf-eu ma. Ngar aqkaqzaq tiq ghaq ma. Ngar aqkaqzaq pyeuf-eu nuikhanr shir-awr, aqkaqzaq-anr gaq mir-a. Iqnan, aqkaqzaq nyiq lam ngaq sae ghaq aerghaq, aqsir mircoer-euq lafkhoer, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawrluf-eu mae. Aqdui aqkaqzaq zawr muiq-awr zawr poeq-eu daefjeq daefkawv, dm ghaq dm lmr, aqkaq dawqdaq, zaqnyiq zmqdawq, heudeuq javluf-eu ma. Ngar Kalizaq khawf geuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr gaq mir-a. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq geuf taq-euq tsawrhaq 2200 lam ghaq aerghaq jawr-eu mae. Nawr siqnya ma laq? Yeqsur Kali-aq, aqsir mircoer-anr daefle-euq mae. Aqdui aqkaqzaq lof-aer aqsir tsawrhaq pyeuf-eu mae. Gaqlaq pyur maqngeur-a. Kalizaq armur khawf, aqsir mircoer-anr bae-awr huiqlar manrlar myaqlar baelar-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer Kalizaq myaqlar-eu naeq-aer, laqkhaq caer guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaq doer-eu gharduq, aqsir mircoer lafkhoer jav-eu aqdir awqmuiq-anr dawqpae taq-awr nae, guiqlanq dawq maeq-ir ni ghaqkhaer Pawrluv smq dov byanni can-euq mae. Ardanq bae-eu dov-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqsir mircoer-anr taef-aer can-euq. Nyiq dov tiqdov-aq, aqsir mircoer-anr taef-aer maqngeur-eu, gaqlaq pyur tsawrhaq jawr-eu Yurlawq mircoer, Heqlesav tsawrhaq jawrgar maeqkeuv ir-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawq maeq-ir-eu laer smq dov tiqdov irdov ngae, aqdir awqmuiq-anr nae dov ir-awr nae yawbae can-euq gar par can pov ir-euq mae. Khoernar, Erpersu meuq-anr lekeuv ngae, khoergar jawr nae guiqlanq dawq nyiq khof byanni maeq-awr, khoergar jawr ngae, Gawrliqtu Kalizaq armur-anr sanqbof bofnaeq-euq mae. 1 Gawrliqtu sanqbof bofnaeq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu Kalizaq armur-anr nae ghawq-awr nae-euq Maqgeqdawrni mircoer-anr lekeuv-euq mae. Maqgeqdawrni mircoer-anr khoergar Pirlirpuv Kalizaq armur, Beqlir Kalizaq armur hawr-eu Tersaqlorni Kalizaq armur jav-eu mircoer mae. Ghaqkhaer Pawrluv khoergar jawr nae Gawrliqtu mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr sanqbof nyiq taf tiq taf, 2 Gawrliqtu sanqbof bof-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Maqgeqdawrni mircoer-anr aryamq tsaqtsaq ni jawr-euq nar, Gawrliqtu meuq-anr ir-euq mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur naeq-aer cawqcawq-awr ghaq bif-awr, khoergar jawr ngae, Lormav meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr sanqbof bofnaeq-euq mae. Khoer-aq, Lormav sanqbof mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr ghawqmyanrni jawr-euq mae. Khoergar jawr ngae pyeuflar-euq garkawv ghaqkhaer sanqbof deuvma 20 lafkhoer bofanr taq-euq mae. Khoernar, Gawrliqtu meuq-anr nae Maqgeqdawrni mircoer-anr ghofler-awr, Pirlirpuv Kalizaq armur naeq-aer tiqkhaeq jawr-euq mae. Khoer-aq, Pirlirpuv Kalizaq armur naeq-aer mawrsaq saq-eu pov mae. Khoernar, aqyawf dovle-euq garma-anr nae aqyawf ghofir-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofle-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyawf binyaef-awr nae, iqmalavshav landzer jav-eu Gaersaqlir-euq kuv-anr nyiq khof byanni ya ur-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaersaqlir meuq-euq kuv-anr nyiq khof byanni jawrghaq-euq nar, aqyawf Lormav tsawrjeuq pyeuf-eu mirnae, sanqpaq Gaersaq nae yarkhaq bidar ma laer aer-awr nae, Lormav meuq-anr bisheuq ghae-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaersaqlir-anr nae Lormav meuq-anr ir ngae, iqmalavshav-anr lawqdziq-awr nae ir-euq mae. Lawqdziq-awr irluf ngae, ghawqmya jeq yashaq yadaq-euq mae. Lawq coqpyav gar yamawr, arlawr nae bitov. Khoernar, Lormav meuq-anr irkeuv ngae, nymr tiq nymr lafkhoer kuv-anr ur-eu lof-aer yajawr-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv heugar Lormav meuq-anr jawrluf ngae, Erpersu sanqbof, Pirlirpuv sanqbof, Gawrlawrsaer sanqbof hawr-eu Pirlemoq sanqbof bof-eu mae. Arsaq saqlar ngae, Lormav-euq sanqpaq Neqlor Kalizaq myaqlar luf gar lavtsoeq mawf-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv-anr saef-euq mae. Yaerbof lafkhoer boftaq-euq garkawv deuq-aq, dawqmawq dawq oe garkawv taef maqngeur-a. Aqdir aqmar pyeuflar-euq zirgaq dzanrgaq mae. Iqnan keuvni aqmyan pyeuflar-euq la, aqgar pyeuflar-euq la laer yawduq bawni aernya-awr, nymr deuq hawr-eu mrmyawq deuq khawf ghawqmyani javluf gar yamawr-eu mae. Heugar maeqhu paw, ngar nawmaf-anr Kalizaq armur-euq zirgaq dzanrgaq arcuiv aernaeq mawf mir-a. Garkawv heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv mirkhanq doeni cancan-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ir-euq meuq deuq-anr ngaq nae ya ir mawr-euq gar nawmaf-anr khawf bimawr mawf mir-a. Iqnan Istanbul laer kur gar Tawrki mirkhanq-anr oekeuv taq-anr nae jawr ma. Arlawq, haeq heugar-euq tsawrhaq aqyawfmaf tanqdiq caevlaer civ-anr nae-euq, heugar lawq-anr nae oe-euq tsawrhaq deuq-anr hageuf-eu janr nga. Mirkhanq heukhanq-aq, nyiq mircoer-anr nga. Europe mircoer hawr-eu Arsir mircoer. Ardanq bae-eu dov-aq, ghaqkhaer Pawrluv Arsir mircoer-anr taef-aer maeqkeuv ir-euq mae. Meuq heumeuq-aq, iqnan-aq, Muslim mirkhanq nga, Muslim meuq. Aerkhawf, arhu arnan lawnmr-aq, meuq heumeuq Kalizaq-euq meuq, Kalizaq-euq mirkhanq pyeuf-eu mae. Kalizaq-euq meuq pyeuf-eu taef-aer maqngeur-eu, mirtsaq khoertav Kalizaq-euq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu meuq tiq meuq pyeuf-a. Ghaqkhaer Pawrluv mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, lawqdziq-anr nae heukhanq heulanr smq dov byanni can-euq mae. Hae, ngaq-euq narkhan paw jav-eu mirkhanq heukhanq-anr ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-awr nae, Kalizaq mur ghawqmya mur baedov-euq mae. Iqnan keuvni khawf, uqduq tanqnymr khoer tsovtaq gar yamawr-eu mae. Erpersu meuq-euq Kalizaq armur, Saqmur naqlav Kalizaq armur, Baqlaqgaq meuq Kalizaq armur, Saqdiqlaer meuq Kalizaq armur, Saqdir meuq Kalizaq armur, Pirlaqdeqpir meuq Kalizaq armur, Lawqdiqciv meuq Kalizaq armur, heugar nae ghawqmanr maqkaq gar javluf-eu mae. Ngar Erpersu meuq-anr lavkeuv taq-awr nae jawr-eu ma. Erpersu meuq heu-aq, arhu arnan nae meuq meuq ma, heukhanq heulanr nae meuq uqdzan tiq meuq pyeuf-eu mae. Hae, ngaq narkhan paw jav-eu yawpyav yawshav-aer khaqlo lafmur galuf-eu heu-aq, arhu arnan uqduq tanqnymr pyeuf haw nga. Kavpyawr lafmur haw ngae, yawzaq zaq-aer ghae-eu darkawq lafyaq khawf janr taq, khaqlo-anr taftaq-awr nae khawf javluf nga. Uqduq tanqnymr heu nymr-aq, mirtsaq khoertav nae oe duidui-eu uqduq tanqnymr mae. 1450 khof aerghaq khawf-eu uqduq tanqnymr. Aerkhawf, mirluv luvlar-awr nae meuq meuq lan ni-euq gaqpyaf gaqshaf jir-awr nae, nymq-mr-aq, kavpyanr-euq khaqlo hawr-eu khawrzeur deuq yawkhaef yawkhoev-aer javluf gar yamawr mae. Ghaqkhaer Pawrluv heukhanq heulanr mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir ni, haeq gar Erpersu meuq-anr dawqpae taq-awr nae, 3 khof byanni heugar jawr-awr nae, ir ir lar lar can can-aer heugar of lar of lar-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq taef maqngeur-eu, zirga dzanrga khawfni-euq boftaq gar yagui mawr-eu mae. Haeq heu-aq, arhu arnan-euq uqduq tanqnymr heulof-aer garkhawf zmq-eu nga. Ghaqkhaer Pawrluv tsawrhaq aryar arpar ghaq-anr haeq-eu lof-aer jawrgar uiqlar-awr nae-euq maeq-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, iqnan keuvni arhu arnan 2000 khof aerghaq khawvlar luf-eu uqduq tanqnymr geuf-eu, uqduq tanqnymr laer maqkur nga, zanrdawq khawqnymr laer kur-eu jawrduq haeq heulof-aer gar zmq-awr nae maeq-euq nga. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu sanqbof bof ngae, Lormav meuq-eu kuv-anr jawr nae bof-eu mae. Nar aqyawf mirkhanq doeni jawr-eu Kalizaq maqaer, Erpersu Kalizaq armur mar ngar dzaeq, naef Saqdaq naeq-aer guirdeuv deuv gar yadaq mae laer aqyawf siqnya-eu mirnae, Erpersu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 10-anr nae 18-anr keuvni-euq boftaq-euq mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Nawmaf Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv-eu-aq, shiqshaq-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Uvlanr-eu deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawdoer yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Khoermirnae, doe-awr cawv-eu arnan keuvle ngae ciqdaq nya paq-aer, Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awq. Nawmaf kharmr nya-eu yawqjeq navluf mr-euq nar, zifdan ni yawfnya taef-a. Khoermirnae, jofpaf paf-eu lof-aer yawtsaq yawdawr paf-awr, khanq-anr daeqkaq-eu jeq lof-aer tsaq-awr dawr-eu jeq dm-awr zifdan ni yawf-awq. Aqkuir saeqnawv nawq-eu lof-aer tsaqler dzoerler-eu guiqlanq dawq nawq-awr laeqhmq taq-awq. Khoeruqtaf, daeqdaq-eu jeq lof-aer jan-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Jan-eu daeqdaq-eu jeq khoer-aq, yawcawv ghaq nae beuvlaf-eu miqdzaq dof-eu kavmyaq dawqtawvluf-anr lavmiv nya-eu mae. Smr uq khof khof-eu lof-aer kakhof-eu jeq-anr khov-awr, micaer shaf-eu lof-aer muiq-eu saflar-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr shaf-awq. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf zmq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu saflar lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrshawr dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq. Haeq nymq ngar, Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqli-euq nymr maeqshi yawfluf-eu ma. Jawrduq heu tsanr tiqnan dovle ngae, armuir arsae ghaq-anr nae ghaq larluf nga. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ngae, Yorhaq-anr aernaeq-euq mae. Haeq, nawqma-anr haw-awq laer. Nar Maqli-anr aernaeq-eu, Haeq, nawqli-anr haw-awq laer. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq khoertav shirler ngae, aqyawf-euq aqma-anr bi haw-eu bi bosav-eu laer Yorhaq-anr anaeq-euq mae. Ghaqkhaer Yorhaq aqcawq myan maqtser daef-awr nae, aqcawq myan maqtser aqyawf-euq aqma Maqli-anr lavsav naeq nya taef-a laer jan-eu mirnae, ghaqkhaer Yorhaq-anr anaeq-awr nae aqyawf-euq aqma Maqli-anr bi lavsav-euq mae laer khawf mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq nar, zirga dzanrga lof-aer nar, Yorhaq Yeqsur-euq aqma Maqli sheuq-awr nae haeq heugar jawrle-euq mae laer aer-eu mae. Yeqsur-euq ghaqkhaer 12 ghaq jawrgar nae Yurdav maqngeur nar, yawqdeuq yawq 10 ghaq Kalizaq-euq nuijan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq maeq-aer caw-eu mirnae yabi saef-euq mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Yorhaq taef-aer zaqlanr khoermyav ghaq-euq lafkhoer nae maqbi saef-a. Aqyawf maqmaeq-eu la laq maeq-eu mae. Heukhanq heulanr heumuiq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq shir ngae nan keuvni maeq-eu mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Yorhaq Jarlif ngaq pur bof-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiq pur, 1, 2, 3 Yorhaq hawr-eu panmaeq-eu sanqbof. Aerkhawf, panmaeq-eu sanqbof bof ngae-aq, aqyawf Lormav-euq sanqpaq nae binyaef-aer-awr nae, khoerba baqmawr irjawr lanr laer kur gar binyaef ghae-awr nae, panmaeq-eu sanqbof khoergar jawr nae bof-euq mae. Istanbul meuq arhu arnan-aq, Kalizaq-euq mirkhanq pyeuf khawf, iqnan-aq, Kalizaq-euq mirkhanq maqpar ngeur-a. Muslim mirkhanq pyeuflar taq nga. Teumirnae, uqduq tanqnymr aryar aryar nymr khoer dawqdae gharduq pyeuf-ir taq nga. Maqngeur nar, Muslim uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-ir taq nga. Meuq heu meuq-eu lafkhoer tsawrhaq 50 16 lam ghaq jawr nga jer. Muslim meuq pyeuflar-awr nae, iqnan Muslim meuq uqduq tanqnymr heugar narkhan paw jav-eu teu nymr lof-aer ghae-eu meuq heu meuq-eu lafkhoer, Muslim uqduq tanqnymr smq par nymr dzaeqni javluf-a jer. Teumirnae, mirtsaq khoertav nae meuq-eu tiq meuq-eu lafkhoer nae Muslim uqduq tanqnymr javmyaq dzaeqdzaeq-eu tiq meuq laer sawrluf nga. Muslim aqyawfmaf jan-eu teu aqyawfmaf zif gar nae-aq, aqyawfmaf shir khawf shir peuq nga. Teumirnae, muiq-eu shawr-eu guirdeuv deuv laer khawf jav nga. Aqyawfmaf jihad laer aernar, aqyawfmaf jan-eu gharduq yashir nar, jirjeuq za ma laer aqyawfmaf shir peuq-eu nuijan khoer anr nga. Aqyawfmaf yamr-eu ngaq jeq jav nga, huiqdzaeq dzaeq-eu ngaq jeq. Tiqjeq aqjeq nga laer aernar, aqyawfmaf-euq Miqyaer Aqlaq Miqyaer mae. Muqhaqmaf nga laer mae, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu uqdzan ghaq mae laer yajan-eu uqtaf, nyiq jeq tiqjeq nga laer mar-iq, tiqnan dovle ngae guiqlanq ngaq pov yashar nga. Aqyawfmaf tiqnan dovle ngae guiqlanq ngaq pov shar-eu khoer-aq, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Aqlaq mirtsaq-anr daeqtov-awr, narkhawr mirtsaq-anr ya awqtuv nga. Teumirnae, aqyawfmaf Aqlaq aqyawfmaf Miqyaer mae laer aer-eu uqtaf, tiqnan guiqlanq ngaq pov shar-eu uqtaf, aqyawfmaf shaqzaq zanqzaq-anr 100 bymr nae 25 bymr yabif nga. Aermawf-eu-aq, 10 bymr-anr nae nyiq bymr taf tiqpav. Teu-aq, aqdir aqmar aqyawfmaf jan-eu jeq pyeuf nga. Oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, oeq jeq tiqjeq-aq, aqyawfmaf tiqkhof dovle ngae bala tiqsiq aerghaq maqdzaq-eu zanr janr-awr nae guiqlanq shar-eu bala arsiq baw nga. Bala khoer siq nga laer mae, Ramadan laer kur nga. Dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu bala arsiq Ramadan laer. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Merkaf laer kur gar Saudi Arabia mirkhanq-anr ir-awr nae, tiqzir tiqghaq tiqpov irmawr nar, mrbyan-eu ngaq jeq luf mrbyan-euq laer sawr nga. Haeq ngar Ghaqkhaer Pawrluv nae mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-euq garma-anr canluf ma. Ghaqkhaer Pawrluv mirtsaq khoertav can-eu taef-aer maqngeur-eu lawqdziq-awr nae khawf can-euq mae. Heukhanq heulanr lawqdziq-awr nae can-eu awqdzaeq nga. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nae can-euq gar ngar ngaq-euq narkhan paw jav-eu lawqlawqma teular dziq-awr nae canluf ma. Lawqlawqma teular arnavni huiq-eu nga laer aernar, yawgor paw taef-aer 16 tiv gor-awr nae, tsawrhaq lawq khoertav gar mrluf-eu tsawrhaq taef-aer 1250 ghaq byan-a jeq. Nar-aq, lawq teular dziqluf-eu deuq 3000 ghaq dzaeqni dziqluf nga. Teumirnae lawqlawqma tiq lar pyeuf-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv-euq zir-anr lawqdziq dziq-ir can-eu-aq, yawzaq lawnmr maqngeur-a. Aerkhawf, heu heu-anr nmr maqanr-a. Aqyawf dziqluf-eu lawq khoer-aq, 100 ghaq dzaeq-ir 200 ghaq dzaeq-ir dziqluf-eu lawq mr dziq-awr nae can-euq mae. Tiqpov nav aqyawf lawq ircuf-anr bi ga puq-awr nae caev dzeur-euq laer khawf jav mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ngae, shaqshaq zanqzanq-aer ghawqmya jeq-euq shaqzanq-anr daqdaq-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-euq mae. Ardanq bae-eu dov-aq, ghaqkhaer Pawrluv Arsir mircoer-anr taef-aer can-euq. Nyiq dov tiqdov-aq, Arsir mircoer-anr taef-aer maqngeur-eu, Gaqlaqpyur tsawrhaq jawr-eu Yurlawq mircoer, Heqlesav tsawrhaq jawrgar maeqkeuv ir-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, haeq heugar Heqlesav mirkhanq-anr khawf maeqkeuv lar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq lar-euq mirnae, Heqlesav tsawrhaq ghawqmyani Kalizaq geuflar-awr nae, iqnan uqduq tanqnymr ghawqmya gar tsovtaq-awr jav gar yamawr mae. Haeq ngaq-euq darkhanq paw hawghae ngae, uqduq tanqnymr khaqboeq-anr darkawq lafyaq jav gar yamawr nga. Ngar Aqte meuq-anr jawrluf-eu ma. Aqte meuq-aq, mirtsaq khoertav-euq zaqsiq tsawrganr garkawv povtser ngae, uqduq duq lar-eu dawqpaeq duqpur meuq tiq meuq pyeuf-eu mae. Pala deuq-euq zaqsiq tsawrganr nar-aq, dawqpaeq duqpur haeq heugar jav nga, Aqte meuq-anr. Arhu arnan Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 400 500 khof jav ngae nae daef yaf-euq Socrates maqaer, Plato maqaer, Aristotle maqaer, haeq heugar Aqte meuq-anr jawr nae-euq maeq-eu tsov-eu tsawrhaq mae. Ghaqkhaer Pawrluv AD 51 khof-anr haeq gar Aqte meuq-anr oedov-awr nae, Aqte tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 17 lafkhoer, aqyawf Tersaqlorni-anr nae Beqlir-anr caev-ir-awr, Beqlir-anr nae haeq gar Aqte meuq-anr caevle-awr nae, Aqte meuq-anr aqyawfmaf tsawrhaq uiqler duq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr nae, janlar-eu tsawrhaq khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr saef mawf-eu, aqyawf-anr nyaef mawf-eu, aqyawf-anr yaeqbawq-aer janr mawf-eu tsawrhaq deuq myaq-eu mirnae, aqyawf heugar nae caevdov ghae-awr nae, heugar nae ghawqmanr maqkaq gar, ngaq-euq arcar paw nanrma dovkhaeq paw naqliq tiq laf nyiq laf ir ghae-awr nae, Gawrliqtu meuq-anr khoergar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq ir-awr nae, khoergar khawf Kalizaq armur bae-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv Lormav sanqpaq nae binyaef-awr nae, Lormav mirkhanq-anr kuv lafkhoer urluf ngae, Gawrliqtu sanqbof bof-euq mae. Narhaq heugar-aq, Aqte-eu gawqjawq arlawq, Acropolis laer kur gar ngar jawrluf-eu ma. Acropolis, acro aernar yawgor laer aermawf nga, polis aernar meuq laer, gawqjawq uqduq tsovtaq-euq meuq laer aermawf nga. Teumirnae, haeq heugar jawqlawr jawrlawr nyoerjawf ni daef-eu heudeuq nga laer mir, Saqloq-eu arbawq nga. Aqte meuq-aq, mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq dzaeq-eu Saqloq arsiq hawr-eu saqlo tsir, dovduq, bifdov duq, anqduq laer tsawrmyanr jav duidui-eu mae. Jawrduq heu tsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer, 500 khof jav ngae nae tsov-euq nymr tiq nymr mae jeq. Nymr heu nymr arhuini huiq nga laer aernar, khawrzeur zeurma teu iqnan-aq, 15 zeur taf-aer maqdzaeq lar nga. Aerkhawf, arhu arnan-aq, 100 zeur dzaeqni-euq jav-eu nymr nymrma tiq nymr nga. Aqteq meuq-anr arhu arnan-aq, Heqleqsav dzoeqdzaq mr-awr nae Tairan laer kur khoerghaq nae tsovdanq bae-awr nae, aerkhawf Heqleqsav-euq aryamq arlawr dzeur-ir-awr nae, Lormav nae deuvghaq-awr nae, Lormav-euq zir-anr tsovghaq-euq mae laer aer-eu mae. Meuq heu meuq-anr iqnan lawnmr-aq, myaqmyaq ni Kalizaq nga. Aerkhawf ni, gmqdawq khawf maqngeur, aqdir aqdui lof Kalizaq maqngeur, ghanrcae-anr jawr-eu Eastern Orthodox laer kur-eu deuq nga. Ghaqkhaer Pawrluv Aqteq meuq-anr oe ngae, aqyawf khar ir-eu paw tanqpanq aqma mawrkawr deuq yamawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Heqleqsav tsawrhaq aqyawfmaf Miqyaer ghawqmya ghaq-anr jan-a. Nantsar-euq Miqyaer, jaqlaer-euq Miqyaer, miqdzaq-eu Miqyaer, ircuf-eu Miqyaer, ghawqmya jeq-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-awr nae aqyawf mawrkawr taev taq gar yamawr-eu mirnae, aqyawfmaf Miqyaer ghawqmya jeq-anr uqduq tanq-awr nae, aqyawfmaf yawqha uqduq khar tanq mawf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Nar tiqgar ghaqkhaer Pawrluv ir ngae, ngamaf maqsiq nya-eu Miqyaer-anr laer aertaq-euq gar hawmawr nae, haeq khoer zmq-awr nae khoergar dawqpae taq-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 lafkhoer maeqtaq-euq gar yamawr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 22-anr nae 34-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerngae, Pawrluv Aqleqorpaqgur gawqjawq-anr yawf-awr heulof-aer aer-eu mae. Aqteq meuq-eu tsawrhaq-or, nawmaf yawqdzer dzaq-anr navluf uqduq tanq-eu zanr-anr taqhuiq duidui nga laer ngar yamawr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar doe doe-aer can-awr nawmaf uqduq tanq-eu jeq-anr hawngae, ngamaf maqsiq nya-eu Miqyaer-euq gharduq laer bofmyanq taq-euq lawrduq tiqtsanr ngar mawr-euq ma. Khoermirnae, nawmaf maqsiq nya-eu khawf uqduq tanqluf-eu Miqyaer heughaq-euq garkawv ngar nawmaf-anr jamaeq naeq mawf mir-a. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaq-euq aqlaf nae tsov-euq uqduq tanqnymr-anr jawr-eu maqngeur-a. Aqyawf tiqjeqpaq mawf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae lawrgar ghoe-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq, saf hawr-eu yawqjeq navluf bif-eu ghaq mae. Aqyawf tsawrhaq tiq ghaq-euq shiq-anr nae taef-aer, mirkhanq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae-euq khoer-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq mae. Aryamq arlawr hawr-eu yajawr-eu mirkaq khawf, ardanq bae ngae nae noeqtsaev taq-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu lafkhoer aqyawf-anr yasawv haw-awr yamawrni, Sanqpaq Miqyaer-anr bishar pov-eu gharduq mae. Miqyaer-aq, aqdui yawqghaq navluf-eu dawqpae jawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luflav mr-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Nawmaf-euq zaqnyiq zmqdawq siqzaq tiq ghaq nav nae aertaq-euq lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq ma. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq ngeur nar, Miqyaer-euq pyeuf ghaer-aq, tsawrhaq nae noeqdov-awr janrtaq-euq pyur, shuir, khaqlo-euq mawrkawr, heudeuq-anr dur taef-a laer noeq-eu maqtsaq-a. Dzeurlaf ngae, tsawrhaq nae maqsiq nya-aer mr-euq deuq-anr Miqyaer hawdzeur-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf noeqpov noeqpar-awq laer dawq bif-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae aryaq biftaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer aqyawf yarkhaq dar-eu laer nanpar par taq-euq mae. aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr, Miqyaer nae khoerghaq-anr aryaq biftaq-euq mae laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yawduq baw-eu jeq bifnaeq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq garkawv yagaq-awr, tsawrhaq tiqpav na deuq aqyawf-anr aqjaf jaf-euq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq aer-eu, Ngamaf nawr garkawv teuq ja gar yawqpov yawq par narhaq taef-a. Khoernar, Pawrluv aqyawfmaf-euq ghanrcae-anr nae dov-ir-euq mae. Aerkhawf, heumyav ghaq Kali-anr janlar-awr, aqyawf-anr gawf ler-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-euq lafkhoer, Aqleqorpaqgur armaf-anr taf-eu Daqyawrnaqsir laer kur-eu tiq ghaq keuq-awr, Daqmaqlir laer kur-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq hawr-eu nuideuq khawf keuq-eu mae. Heqleqsav mirkhanq-euq Kalizaq armur-aq, heugar heulof-aer baelar-awr nae myaqlar baelar-euq mae. Haeq ngar nymq-mr Mykonos laer kur-eu meuq-anr jawrluf ma. Meuq heu meuq-aq, Heqlaqsar gharduq zawr muiq-eu, zawr huiq-eu, aqyawfmaf jan-eu lafkhoer dawqpaeq dawqpur meuq tiq meuq pyeuf nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf jan-eu-aq, aqyawfmaf uqduq tanq-eu Aqpawrlos laer kur-eu miqyaer heu meuq-anr nae dovlar-euq mae laer jan-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer sanqbof lafkhoer Aqpawrluv laer myanr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq zawr maeq nya-eu zaqsiq tsawrganr zawr byan-eu tiq ghaq-anr aerkeuv taq-euq khoer khawf, heu meuq-anr nae dovlar-euq Heqlaqsar-euq miqyaer Aqpawrlos laer kur-eu khoerghaq-euq maeqnan kurcaw-euq mae. Teumirnae meuq heu meuq-aq, Heqlaqsar tsawrhaq gharduq dawqpaeq dawqpur meuq uqdzan tiq meuq pyeuf nga. Heqlaqsar tsawrhaq aqyawfmaf uqduq tanq-eu miqyaer khoer ghawqmyani jawr nga. Miqyaer ghawqmya ghaq khoer-aq, tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae nya-awr, tiq ghaq tiqdzer dzaq-euq yawsanr pyeufluf-eu mirnae, Heqlaqsar tsawrhaq aqgeu dzerdzaq-anr noeqpoeq dzaeq noeqmuiq dzaeq nar, miqyaer khoerghaq-anr uqduq tanq nga. Teumirnae, Heqlaqsar tsawrhaq Aqpawrlos laer kur-eu heughaq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrluf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, aqyawf khar ir gar aqyawf naeq-aer can-awr, cawq zawr muiq-eu cawq pyeuf-eu tiq ghaq Lurkaf mae. Lurkaf aqdir aernar, aqyawf Heqbyaer tsawrhaq maqngeur-a. Ghaqkhaer khawf maqngeur-a. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv-euq muiqdui dui-eu cawq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf aqjav ghaq-eu garkawv zawr siqnya-eu tiq ghaq pyeuf-eu uqtaf, sanqbof khawf zawr bofnya-eu, zaqsiq tsawrganr zawr byan-eu, mirkhanq-euq zirga dzanrga garkawv yawmuiq par siqnya-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Lormav-euq tsawrhaq pyeuf-awr nae, aqyawf khar ir khar lar mawf gar irnya larnya-euq khawf, Lurkaf ghaq nga. Aqyawf-euq gharduq maqawf-a. Aqyawf khar ir gar tiqdzer dzaq-anr aernar-aq, ghaqkhaer Pawrluv navmaqtser yashaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer gar mr-eu lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-euq gar mr-eu laejae taef-aer maqngeur-eu, Lurkaf khawf tiq ghaq laejae-euq nga laer mawrlar-eu mae. Lurkaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Lurkaf bof-eu taef-aer maqngeur-eu, ghaqkhaer sanqbof khawf bof-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv-euq garkawv hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq geuflar-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqdov maqghaq nyiq dov smq dov maeqmaeq-aer can-awr binyaef-awr, khoerba Lormav mirkhanq-anr keuvni binyaef ghae ngae keuvni, Lurkaf Pawrluv naeq-aer jawr-awr nae gar mrcawq pyeuf-eu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu laer 30 khof aerghaq byanni maeq ngae tiqjawr, Lurkaf khawf zawr muiq-eu sarjax zif-eu ghaqkhaer Pawrluv cawq pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-euq nga laer, Miqyaer-euq gar ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer gar mrcawq pyeuf-eu nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaersaqlir meuq-euq kuv-anr nyiq khof byanni jawr ghaq-euq nar, aqyawf Lormav tsawrjeuq pyeuf-eu mirnae, sanqpaq Gaersaq nae yarkhaq bidar ma laer aer-awr nae, Lormav meuq-anr bisheuq ghae-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaersaqlir-anr nae Lormav meuq-anr ir ngae, iqmalavshav-anr lawqdziq-awr nae ir-euq mae. Lawqdziq-awr irluf ngae, ghawqmya jeq yashaq yadaq-euq mae. Lawq coqpyav gar yamawr, arlawr nae bitov. Khoernar, Lormav meuq-anr irkeuv ngae, nymr tiq nymr lafkhoer kuv-anr ur-eu lof-aer yajawr-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv heugar Lormav meuq-anr jawrluf ngae, Erpersu sanqbof, Pirlirpuv sanqbof, Gawrlawrsaer sanqbof hawr-eu Pirlemoq sanqbof bof-eu mae. Arsaq saqlar ngae, Lormav-euq sanqpaq Neqlor Kalizaq myaqlar luf gar lavtsoeq mawf-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv-anr saef-euq mae. Haeq ngar nymq-mr Lormav meuq-eu muiqma-anr oekeuv taq-awr nae jawrluf mae. Iqnan-aq, meqbala 27 nan 2013 khof-anr, meuq heu meuq-aq, mirtsaq khoertav nae oer dzaeqdzaeq-eu meuq tiq meuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, meuq heu meuq-anr dawqpaeq taq-awr nae, mirkhanq doeni dzoeqdzaq mr haw-eu dawqpaeq dawqpur, meuq-eu meuqma meuq-eu uqdzan tiq meuq pyeuf-eu mae. Lormav meuq yawqjawr navluf-aer Kalizaq-euq meuq pyeuf-eu maqngeur-a. Ardanq bae ngae-aq, Kalizaq-anr khaeqdui khavdui dui-euq meuq uqdzan tiq meuq pyeuf-eu mae. Lormav dzoeqdzaq mr ngae, sanqpaq Neqlor, Lormav-euq Gaersaq, Lormav-euq sanqpaq, meuq heu meuq yawshuif tsovpar mawf-eu mirnae, aerkhawf aqyawf meuq-eu aqyuif aqtsu naeq-aer bawqdzaq ngae, aqyawfmaf nuikhanr maqshir-eu mirnae, aqyawf tiqjeqpaq yajanr nga laer sharnoeq ngae, Lormav meuq miqdzaq keuq puiv-awr nae Kalizaq-anr yadaef laef nga laer noeqdov-awr nae, aqyawf noeqdov-eu lof-aer aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq nae Lormav meuq bi keuq puiv jir-euq mae. Khoernar, meuq keuq puiv jir ghaq-eu taf nar, Kalizaq deuq nae keuq puiv dzae-a laer daeqlaef-awr nae, Kalizaq arpar armuir ghaq nyaef-awr nae saef-euq mae. Ngar Lormav meuq-anr jav-eu Colosseum laer kur-eu dzeurlaf ngae 2000 khof aerghaq dawqpae keuvlar ngae nae-euq tsov-eu nymr nymrma tiq nymr maeqshi jawrluf le arlawq. Heu-euq lafkhoer manq bi caev cae cae, tsawrhaq guirdeuv bi deuv cae cae-euq nymr nymrma tiq nymr nga. Heugar nga, Lormav dzoeqdzaq mr-awr nae Kalizaq maqgeuf lar siq khoer, Kalizaq-anr armuir arsae ghaq nae saef byov-euq, miqdzaq yawdaef-aer keuq puiv saef, khaqlaq nae bi kawv saef, arlaq jaqshir naeq-aer bi cae-awr, heulof-aer micaer bafluf-eu tsawrhaq naeq-aer bi cae-awr nae, Kalizaq-anr armuir arsae ghaq nae saef dzae-euq jawrduq heu tsanr mae. Jawrduq heu tsanr-anr tsawrhaq armuir armuir ghaq-anr nae urlar-awr nae hawlar-eu mae. Hawlar ngae, Kalizaq-anr khaeq-eu khav-euq gar hawlar-eu mae. Teumirnae, jawrduq heu tsanr-anr Kalizaq-euq shiq, armuir arsae ghaq-euq shiq yayoer le-euq jawrduq paertsanr pyeuf-eu mae. Hi, Doctor Craig. Hi, so good to see you here in Rome. Oh, fantastic, isn't it? Nymq-mr ngar Doctor William Lane Craig laer kur-eu ghaq naeq-aer jawrluf-eu ma. Aqyawf aqsurghaq la laer aernar, aqyawf sanqbof dzawrgor duidui-awr nae Kalizaq jan-eu jeq-eu garkawv ja shaw nya dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav nae Kalizaq jan-eu garkawv ja pir-eu paw tsawrmyanr dov dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf mae, ngamaf-anr Lormav meuq, Erpersu meuq, Aqteq meuq kharngeur gar sheuqsheuq-aer cannaeq laf-eu, khar irkeuv gar khoergar-euq garkawv jamaeq naeqlaf luf-eu mae. Ngar Doctor William Lane Craig-anr Tirtuv Lanrkhaeq laer kur-eu jawrduq heu tsanr dzeurlaf-euq zirgar dzanrgar-anr aqjeq aqjov-aer pyeuf yaf-euq jav yaf-euq jawrduq pyeufla laer narhaq ngae, aqyawf ngaq-anr heulof-aer khofnaeq laf-euq mae. Lormav meuq-anr jav-eu Tirtuv Lanrkhaeq laer kur-eu jawrduq heu tsanr-aq, arhu arnan Lormav-euq sanqpaq maqngeur nar, Lormav guirdzoeq aqda aqcawq-anr deuv ghaq nar, yawqha-euq yawshaef khanqsaer bidov larni hawr-eu bideuv ghaq-euq tsawrhaq daq bi ga-ir ni bisiq bimawr-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu ghaqkhaer Beqtuvluv khawfni binyaef-awr nae daq ga-ir paq-aer bijanrnaeq-awr nae, kuv-anr heugar bidawv-euq paq laer zirgar dzanrgar boftaq-euq deuq aertaq-euq mae. Thank you so much. Haeqgar ngaq narkhan paw jav-eu uqduq tanqnymr heu nymr-aq, ghaqkhaer Pawrluv uqduq tanqnymr laer kur nga. Lormav meuq heugar nae nga, sanqpaq Gaersaq, Irsaqleqlav mirkhanq maqngeur nar khoerngae yamq-eu mirkhanq-anr uvlanr-euq dawqpaeq taqduq. Ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae, Lormav-euq guirzaq nae binyaef-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae haeqgar Lormav meuq-anr sheuqghae lef nga. Lormav meuq-anr aqyawf-anr bijawr-euq kuv laer aer nga laer-aq, kuv maqngeur nga. Nymr lafkhoer nae maqbi dov-ir ni 60 taf tiqpav Pawrluv-anr aqyawf nyaeftaq-awr nae bijawr-euq nga. Larghov ghovma-anr heugar, ghaqkhaer Pawrluv-euq garkawv hawr-eu ghaqkhaer Beqtuvluv-euq garkawv arbar janrtaq-euq gar yamawr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv-euq garkawv aqjox-aer la laer aernar, Kalizaq myaqlar duidui luf-eu mirnae sanqpaq Neqlor nuikhanr maqshir-aer, ghaqkhaer Pawrluv-anr nyaef-awr nae ghaqkhaer Pawrluv-euq kawqlanr tovtsaev naeq-euq mae. Heu pawdzer nga laer mar-iq, ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae binyaef-awr nae, aqcawq aqyawf-anr darkawq lafyaq khoertav tafsaef-eu laer ghae ngae, aqyawf aqyawf-euq Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur lof-aer bi tafsaef-eu maqgeur nya laer aer-awr nae, uqduq tanqboer sirlav-aer bi tafsaef ma laer aer-awr nae, bi tafsaef-euq arbar heugar janrtaq-euq gar mawrlar-eu mae. Byacaevni larghov ghovma-anr urler-eu laer ghae gar-anr Khoernar, Pawrluv nyaef-awr nae saef ghaq-euq taf nar, aqyawf-euq mawrdo Kalizaq deuq-anr bafnaeq-awr, Kalizaq deuq nae Pawrluv-euq mawrdo khoer mawrduq-anr baf-anr taq-awr nae, iqnan keuvni Pawrluv-euq mawrdo baf-anr taq-euq mawrduq, haeq-eu gar uqduq tanqnymr heu nymr uqmov javluf nga siq. Teumirnae iqnan keuvni uqduq tanqnymr heu nymr-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq uqduq tanqnymr laer kurluf-eu mae. Haeq ngar mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq uqduq tanqnymr-anr jawrluf ma. Ghaqkhaer Beqtuvluv-euq uqduq tanqnymr laer kur-eu nga. Ghaqkhaer Beqtuvluv aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur lof-aer bi tafsaef-eu maqgeur nya laer aer-awr nae, uqduq tanqboer sirlav-aer darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae, aqyawf-euq mawrdo mawrduq-anr baf-anr-awr nae, haeq heugar baftaq-euq nga. Khoermirnae haeq heugar uqduq tanqnymr nymrma tsovtaq-euq nga. Nar tsawrhaq dawqdae ghale ghaq tiqnan arsaer arsaer ghaq-anr nae ghale luf nga heugar. Haeqgar narkhan paw jav-eu arbar teughaq ghaqkhaer Beqtuvluv-euq mawqkawr janr taq nga. Aqyawf-euq aqlaf-anr mawqtawf dur anr taq nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu dawq khoerdawq yur-awr nae mawrkawr khoer janr taq-euq pyeuf nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Beqtuvluv ghoe-awr nae Kalizaq armur gawrma laer aertaq-euq lof-aer, teumirnae heu-aq mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqduq tanqnymr pyeuf nga. Ghaqkhaer Beqtuvluv uqduq tanqnymr laer kur nga. Haeq ngaq-euq narkhan jav-eu uqduq tanqnymr teu-aq, oer duidui-eu uqduq tanqnymr tiq nymr nga. Armyav khof byanlar aernar, uqduq tanqnymr heu nymr bae-euq 2000 khof aerghaq byanlar mawf nga. Ardanqbae ngae zir Kalizaq yashaq duidui yadaq duidui-euq mae. Kalizaq le laer aernar, Lormav sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu uqmov jawrluf-eu mirnae, khaeq-awr khav gar yadaq duidui-euq mae. Teumirnae Kalizaq armuir arsae ghaq Lormav sanqpaq dzoeqdzaq mrluf ngae, Kalizaq pyeuf-eu mirnae, guiqlanq dawqmaeq-eu mirnae, Yeqsur-anr jan-eu mirnae, armuir arsae ghaq-anr nae yabi saef byov-euq mae. Lormav meuq-anr heugar nga. Kalizaq ngaeq-aer khaeq nar ngaeq-aer myaqlar duidui-euq mae. Eqdiq Sanqpaq Yeqsur daefle-euq nar, 33 khof-anr nae 300 khof-eu yawkaq, Kalizaq-anr ngaeq-aer saef nar ngaeq-aer myaqlar, Lormav sanqpaq deuq khaeq dui khav duidui-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq deuq Miqyaer-euq baoq yamawr, Lormav tsawrhaq deuq khawf yawzaf zaf-aer Kalizaq geuflar ghawqmyani dovlar luf-eu mae. Teumirnae, guirzaq maqaer, aqyuif aqtsu geuf taq-eu deuq maqaer, yawzaf zaf-aer Kalizaq geuf taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq geufle laer byacaevni maqaer nya. Aqjeq mirnae aernar, Lormav-euq sanqpaq aqyawfmaf aer-eu, aqyawfmaf Miqyaer-euq danza le, aqyawfmaf Miqyaer le laer aer-eu mae. Teumirnae, Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer mae, Miqyaer-anr uqduq tanq le laer aernar, aqyawfmaf-euq zanrtaq khoftaq-anr banq-eu mirnae, aqyawfmaf Kalizaq maqbi geuf-a, Miqyaer-anr uqduq maqbi tanq-a. Aerkhawf, Lormav-euq sanqpaq Konstantin laer kur-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdav ler-euq 300 khof aerghaq byanlar mawf ngae, Konstantin laer kur-eu sanqpaq heughaq guirdeuv deuv-ir-euq nga. Guirdeuv deuv-ir ngae maqdeuv ghaq nya paq-aer pyeuflar-euq mae. Guirdeuv deuv-ir-euq khoer maqdeuv ghaq nya paq-aer pyeuflar-euq mirnae aqyawf Kalizaq-euq nuijan-anr noeqmawr lar-euq mae. Kalizaq uqduq tanq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-anr noeqmawr lar ngae tiqjawr, aqyawf nuima lafkhoer, Miqyaer heughaq aqdir jawr nar, ngaq-anr cawba nya paq laer aqyawf noeqler-awr nae, aqyawf uqduq ga mof-awr nae guiqlanq shar-euq mae. Aqjox shar-eu nga laer aernar, Kalizaq janluf-eu Miqyaer-or, Kalizaq cantae luf-eu Sanqpaq Yeqsur-or, nawr aqdir Miqyaer pyeuf-awr nae daefluf-eu ngeur ma-iq, iqnan ngaq-anr cawba naeqlaf-awq. Nawr ngaq-anr cawba naeqlaf nar, ngar nawq-anr janlar-awr nawq-anr uqduq tanq ma laer shar-euq mae. Khoernar, guiqlanq shar ghaq-awr uqduq bafleur-awr nae mqpaw hawdav lef ngae, mqdmr khoer darkawq lafyaq-eu arbar caev pyeufler-awr nae, aqyawf-euq nuima lafkhoer nuijan anrlar-awr nae, aqyawf-euq guirzaq deuq-anr kuruiq-awr nae, Miqyaer ngaq-anr mawrle-a. Yeqsur ngar jawrgar oe-awr ngaq-anr mawrle-a. Aqdui-anr bi ghaqler ma jer laer, aqyawf-euq guirzaq deuq-anr lavlur-awr nae, lavluiq-awr nae, dov-ir-awr nae guirdeuv deuv-ir-euq mae. Khoermirnae, aqyawf dov-ir-awr nae guirdeuv deuv-ir ngae tiqjawr, aqyawf guirdeuv deuv ghaq-euq mae. Guirdeuv deuv ghaq-awr nae, aqyawf Lormav meuq-anr ghofle ngae, aqyawf Lormav-euq tsawrjeuq tsawrca, Lormav mirkhanq uvlanr luf-eu deuq-anr bisiq bigaq-euq mae. Iqnan nae nar, Lormav mirkhanq heu-aq, Kalizaq geuf nya taef-a de, Miqyaer-anr jan nya taef-a laer dawq bidov-ir-awr khoerngae nan nae nar, Lormav meuq heugar Kalizaq geuf taq-eu deuq dovlar-awr nae, haeq Lormav meuq heu Kalizaq-euq dawqpaeq dawqpur pyeuflar-euq mae. Yawqghaq navluf Kalizaq geufmawf-eu mae. Sanqpaq khawf Kalizaq geuf ma laer aer-eu mirnae, aerkhawf khoer-aq yawmuiq yawdoer pyeuf-eu mae. Aqjox-aer yawmuiq yawdoer pyeuflar laer aernar, yawmuiq nar beu, Kalizaq geufmawf-eu deuq guvguv tsirtsir-aer Kalizaq geuf geuf-aer maqya shaq ni, Kalizaq byacaevni geuf-awr nae uqduq tanqmawf nar tanq, Kalizaq kharmr mawf-eu lof-aer yamr-eu mae. Aerkhawf, yawmuiq taef-aer maqngeur-eu yawdoer aqjox pyeuflar laer aernar, sanqpaq ghaq Kalizaq geuf ma laer aer-eu mirnae, aqdir maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf, Aqdir nuima maqkeuv-eu tsawrhaq deuq khawf, Kalizaq ma laer aer-awr nae-euq, Miqyaer-euq dawqmaeq taq-eu lof-aer maqtsaq-eu jeq khawf, yur-anr laf-euq mae. Dawqmawq dawq oer, arhu jan-eu jeq, arhu mr-eu jeq, arhu-euq zanr taq khof taq, arhu zanr tawq-eu jeq khawf, Kalizaq jan-eu jeq naeq-aer lavkeuq lavsov lar-euq mae. Huiqdzaeq dzaeq-eu jan-eu jeq keuq-awr sov-eu garkawv aqjeq nga laer aernar, Lormav meuq heumeuq aqjox-aer baelar-euq nga laer aernar, aqyawfmaf dawqmawq dawq oer lof-aer ja-eu garkawv lafkhoer nar, zaqdzmr tiqguv aqkuima tiq mawr nae-euq cu huiq-a laer aqyawfmaf jan-eu nga. Teumirnae, Lormav tsawrhaq aqyawfmaf aqma-anr yawkhav-aer ciqpoeq nga. Aqma-anr yawkhav-aer jaceuq nga. Teumirnae, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq Kalizaq geuflar-euq nar, aqma-anr aqjox-aer taqhuiq-eu, aqma-anr aqjox-aer ciqpoeq nya paq nga laer Jarlif lafkhoer hawngae tiqjawr, Yeqsur-euq aqma Maqli-anr taqhuiq-eu taf maqpar dzaeq nga laer aer-awr nae, Jarlif lafkhoer maeqtaq-eu navmaqtser, Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqli-anr Miqyaer tiq ghaq lof-aer taqhuiq taqmanr-euq mae. Teumirnae, Lormav tsawrhaq aqyawfmaf Maqli-anr Miqyaer tiq ghaq lof-aer sawr-awr, guiqlanq khawf shar, uqduq khawf tanq-eu mae. Tiqdzerdzaq-anr aernar, haeq heu nga. Maqmuiq-eu jeq, maqmuiq-eu aqjox maqmuiq-eu nga aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu navmaqtser, tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr yur-awr nae, Miqyaer-euq dawqmaeq taq gar lavkeuq lavsov lar-awr nae, aqyawfmaf jan-awr nae mr-eu jeq pyeuf-ir-euq. Aryamq arlawr ghawqmyanrni dzeur-ir-awr nae, 1517 khof-anr hawr taef-aer, Martin Luther nae Miqyaer-anr taef-aer dawqpae yataq nga, Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer uqduq yatanq nga, aqdui jan-eu baqdanae taef-aer kakhof-eu jeq za nga laer maeqlar-awr nae, teungae hawr-eu gmqdawq hawr-eu Kalizaq beugar lar-euq mae. Kalizaq jan-eu jeq nar, zaqsiq tsawrganr navmaqtser, puq haw mawr haw-eu jeq navmaqtser, zanr taq khof taq-eu jeq navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr jan-awr mr-eu jeq pyeufmae laer aqdui janluf-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Irsaqleqlav mirkhanq-anr daefle-awr nae, Lormav sanqpaq dzoeqdzaq mrluf ngae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mae. Khoer-euq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv khawf bidaef laef-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq deuq-anr ghaq bif-awr nae, Lormav meuq keuqdzae jir nga laer aqyawf ghaqkhaer Pawrluv-anr iqbax taq-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv nyaef-awr nae, heugar Lormav meuq-anr ghaqkhaer Pawrluv-euq uqduq tov tsaev-euq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv khawf, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur lof-aer darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-eu maqgeur nya laer aer-awr nae, uqduq tanqboer sirlav-aer Lormav meuq-anr bi tafsaef-euq mae. Teumirnae, garkawv heu pyeuflar-euq-aq, ghaqkhaer Beqtuvluv garkawv, ghaqkhaer Pawrluv garkawv-aq, dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a. Aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv mae. Aqyawfnyaf-euq daefzir-anr pyeuflar-euq garkawv khoer-aq, haeq-eu gar Lormav mirkhanq-anr pyeuflar-euq mae. Beqtuvluv hawr Pawrluv Lormav meuq-anr heugar bisaef-eu khoer-aq, 1960 khof aerghaq byanlar-euq nga. Teumirnae aqdui Kalizaq jan-eu jeq heu-aq, dawqmawq dawq oer dawqpaeq maqbaw-eu garkawv maqngeur. Marmarni pyeuflar-awr, marmarni Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq aryamq-anr, Miqyaer nae tsaqtsov-eu jawrduq-anr pyeuflar-euq garkawv mae. Teumirnae aqdui Kalizaq jan-eu jeq-aq, dawqpaeq dawqpur jav-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq aqdui aqjeq-anr janluf le laer yawmuiq paq-aer siqnya-awr nae zifdan ni jan-eu tsaq mae. Tiqpaq tiqcaq-anr taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kagar yajawr khawf. Heugar video heu-anr hawlaf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Ngar noeqtmq ma. Nawr ya hawmawr nae ghaq za mae. Guiqlanq za taef-a laer Nawr yamawr nae yagaq-eu taef-aer maqghaq ni, nawr siqnya-eu nawq-euq cawq, nawq-euq aqyuif aqnyir khawf bi hawmawr-awq. Aqyawfmaf hawmawr nyani bidov bifnaeq-awr nae khawf bi haw-awq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer gm-awr nae muiq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, ngaq mirkhanq, shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq deuq-anr bi gaq keuv-ir kar-eu. Guiqlanq huiqma de. Aqkaq tserkanr tirkanr taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq laqdzaq tsaq aqkaq gar mr ma. Khoerjeq, Lormav meuq-anr ngar taef-aer oe-euq maqngeur. Aqlizaq aqma nganyaf oe-awr nae, aqlizaq aqma ghaq nga laer mae-iq, aqbar heu tawq-eu ghaq bigeuf-eu ma.